Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá fottí zon keén asón? Acá gorí onorá bála asó. Hás gorí aññí yó onorár dobarotte bála así. Aziya aññí onorár muúntun zibá néki English conversation asé, íbar part 1 loiyóre házir. Tóile English conversation mane óilde English ezzon ezzon loi keéngorí hotábattar ókkol hoibó, keéngorí hotábattar ókkol hoibó, yiánor saiyum, mane speaking English eriya, buijjó né? Tóile English conversation part 1 mane óilde English hotábattar de asé ek nombor part, ek nombor sebok. Tóile foóila cúruttu añára ze honóggua manúic loiyóre dola óibar cómot de añára ki diyum? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ela uti juab dibo de, tuñí zaré hoiyó íte juab dibo de, answer di yián, ANS mane óilde, ANS, yiánor mane óilde answer. Uti hoibó de, "Wa alaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu." Tar baade tuáñttu fusár gorá foribó de, "What is your name? What is your name?" Tuáñr nam ki nam? What is your name mane tuáñr nam ki nam? Tóile uibá juab dibo de, "My name is Anwar Islam." Añár nam Anwar Islam. Tóile yián mazé Anwar Islamor zagar mazé tuáñr nam ze nam hé nam ki diba? Diba de. Buijjó né? No buzón lá? Tuáñre zodi honíkka "What is your name?" enke sual goijjé hoilé, "My name is Anwar Islam" no hoiba. "My name is", tuáñr nam ze nam hé nam. Buijjó né? Yar baade asé de, ela tin nombor mazé sual goriba de, "Do you understand me?" Do you, tuñí de asé, understand, understand mane óilde buzón. Do you understand me? Tuñí añár gín buzón né? Do you understand me? Tuñí añár gín buzón né? Do you understand me? Tuñí añár gín ki gorón né? Buzón né? Enke sual goriba. Tóile kiyólla tuñí añár gín buzón né enke sual gora foredde kiyólla? Tuñí zodi añár gín no buzór hoilé aññí tuáñlla hotá keéngorí hoiyúm? Hétolla agottú fusár loi foribó de, abas zibá asé íba clear ni fusár gorá foribó. Mane buzér né náki no buzér? No buzíle tuñí dintiya gai faribá de íba no buzér hoilé ham no óibo. Hétolla hoó foribó de, "Do you understand me?" Tuñí añár gín buzón né? Tóile íba juab dibo de, yáto tuñí juab diba de, tuáñre sual goille tuñí juab diba de, "Yes, I understand you." Ói, aññí tuáñr gín ki gorír buzír. Yes, ói, I understand you. Ói, aññí tuáñr gín ki gorír buzír. Yar baade ela sair nombor mazé sual goriba de, "What do you do for work? What do you do for work?" What do you do for work mane óilde tuñí ki ham goró? What do you do for work? Tuñí ki ham goró? Tuñí ki ham goró enke sual goille honíkore, "What do you do for work?" Tuñí ki ham goró? Hétunor mazé tuñí sual goijjó de ela, íba juab dibo de, "I am a daily worker. I am a daily worker." I am, aññí uggúa, a daily, uggúa fottí dinna, worker, ham gorí de uggúa manúic. Hén mane aññí fottí din muzuri gorí de, mane ham gorí de. I am a daily worker, aññí uggúa ham goróya. Buijjó né? Ham gorí de eriya. Tóile tuñí zodi yiántu mastor ói hoilé, "I am a teacher" diba. Daktor ói hoilé, "I am a doctor." Student ói hoilé, "I am a student." Enke gorí ki goriba diba. Yar baade, "Where are you from?" Tuñí hontún? Where are you from? Tuñí hontún? Tuñí hon zagattún? Tuñí hon decóttun? Enke gorí hoi diya. Where are you from mane óilde tuñí hon decóttun, tuñí hon zagattún. Hétunor mazé juab diba de, answer juab diba de, "I am from Bangladesh." Aññí kiyottún? Bangladecóttun. Tuñí zodi Amerikattún ói hoilé, "I am from America." Aññí Amerikattún. Aññí Malaysiattún ói hoilé, "I am from Malaysia." Enke ki diba? Juab diba. Acá gorí buzí faijjó. Tóile ela só nombor saiyum. Nombor mazé óilde, "How are you?" Tuñí keén asó? How are you? Tuñí keén asó? Tóile, "I'm good. I'm good." Aññí bála así. Sair nombor mazé, "How old are you? How old are you?" Tuáñr boc hoddúr? Tuáñr boc hoddúr? Tuñí ho bosór óiyo? Tóile, "I am 20 years old. I am 20 years old." Aññí de asé 20 bosór. Yar mazé 20 zagar mazé one zeto bosór, eto bosór diba diri, buijjó né? 10 bosór óile 10 diba, 21 bosór óile 21 diba, buijjó né? Endilla diba diri. Yar baade arekkán asé de yián óilde, "How many members are there in your family? How many members are there in your family? How many members are there in your family?" Tuáñr familyr mazé manúic hozon? How many members, manúic hozon, are there in your family? Tuáñr familyr mazé. Tuáñr familyr mazé manúic hozon asé? Tuáñr górot manúic hozon asé? Juab diba de, "There are four members in my family." Añár familyr mazé hozon asé? Sair zon asé. Buzá zaiyé né? Onorár familyr mazé 10 zon táker hoilé 10 zon diba. Buijjó né? Onorár familyr mazé 10 zon táker hoilé 10 zon diba. Fañs zon táker hoilé fañs zon diba. Buijjó né? Tóile acá gorí buzí faijjó. Tóile yar baade asé de, "What are they?" Hín honnín honnín? What are they mane hín honnín honnín? Mane hín honnín mane sair zon asé hoddé manúic, hítara honnó honnó? Tóile aññí juab di de, "They are my parents." They are, hítara de asé, my parents, añár bafma, and siblings, aró de asé bái boinain. Bái boinain dóre hoibó de siblings. They are my parents, ín de asé añár bafma, and siblings, aró de asé bái boinain. Acá gorí buijjó. Híya baade asé de, do your parents, do your parents, tuáñr bafma de asé alive, alive mani óilde zinta. Do your parents alive? Tuáñr bafma de asé ki asé né? Zinta asé né? Do your parents alive? Tuáñr bafma zinta asé né? Aññí zuab di de, yes, alhamdulillah, they are alive. Yes, ói, alhamdulillah, they are alive. Ítara de asé ki asé? Zinta asé. Acá gorí buzí faijjó. Tóile aziyar óilde sebok óilde eddúr. Tóile ibá óilde English hotá keéngorí hoibó zon loi. Ibá óilde uggúa, mani ki aijjó giyattú lóti, noromottu lóti dóri ekká zaibo de, bicí asan óibo onorálla. Buijjó né? Aijja sebok diba. Assalamu alaikum.